Wanted Tembwerembwe akufunanso nkhani yake nde tisachitonera nde chifukwa choti akukusaka mudzingoledzera choncho akugwirani pompano pompano. Wachita kugulitsa ng'ombe chibulu chonchi, chibulu cholinga choti wapatsa mafansi kuti atani? Anyamata mwa Chinkango muno akugwire. Nde kuti kuTembwerembwe kugulitsa ng'ombe kuti agwire ndani? Anyamata ukwadziwa? Sinadziwe, koma lizakhala mwene ndikhoza kwadziwa. Tathirani kayi. Iyayi, ndimalize ine zimenezo. Imwani, ine sindikumana. Ayi. Akamakugwira agwire wekha. Tathirani kayi. Ine ayi. Ndikuziwa ineyo nkhani. Ine ayi. Ineyo ndikuze fulani china chimene kuyitanira. Ndiyadikira kayi. Sichapatali. Dikira. Ah, komaliza maliza 10 pin ya mfumu sunadya wekha. Unadya wekha. Tsono ndikuuze chilungamo. Chilungamo. Ukamana kuti 10 pin ndadya ndekha, iwe 10 pin ija 2 pin, yeah, one out. Ine ija tinamwera, yotsala ija tinagawana. Ndi apapa ngati mlandu angandigwire nawo kwa mfumu okhawo, ndi ikhala 50-50. Kuti mlandu umene iwe milandu yako njosayamba. Mlandu wa kwa mfumu ndikuti iwe ndine kwa mfumu okhawo. Okay. Ndekuti kuti udziwe zoti ine ndifumulani, kuti udziwe kuti ine ndifumulani, sitembwerembwe kugulitsa ng'ombe. Ndikupita konko kwaTembwerembwe. Kuti? KwaTembwerembwe. Kuti chani? Iwe sikumadya ndalama zanthu, ndene sajena ndikukatenga ndalama kwaTembwerembwe ndipo ndikuperekadi. Ngati umaona ngati mpang'ono, ndikuperekadi. Akusaka ukane mane kavene moto kawandi 24. Amati yemwe ndidye naye limodzi ndi amene azandipereke. Eh, ndiye ndikupereka uku ndisikunimana, ndikupereka, ndikupereka. Ukunimana bwana, eh? Zero zimene. Eh. Rozi, Rozi. Ndi cheni tsokono amfumu akutani? Tadikira kaye, taona, taona, akulozera ndi malo. Afuna kugulitsa ground. Chete, ankhula, afuna kugulitsa ground. Ngoti ndi Rozi ndiwochenjera, komano ngati afuna kugulitsa ground, ifenso tili muti? Tilowe, tilowe. Ma agent ake tikhala ndani? Ifeyo. Awiri. Mwina, ah, koma ayi, mwina takakwera afuna adzale kapinga kapena mwina kuti alande ufumu kuti anthu amudzi aone kuti awakonde. Ground nditi yodzala kapingayo. Ndi athu anthu awiri fa palibe ntchito ina iliyonse ingagwiridwe m'mudzi Palibe muno. kupondana. Nditi koma ndikambiretu ndalama imene ingapezeke 50-50. Ndidikira kaye. Kuzolowera zondiponda. Ndiaone kaye, ndikambe nawo. Ula. Takhala pompa. Tiyeni. Iya iya. Iya, sizingatheka. Takhala pompa. Wandiponda nthawi ilani. Iya iya. Apapa kutoko chimene chachitike nanga si kusanje isakhala kuchako, ndikuti anthu azakhala ali kuti ali Ali kuno. kumbuyo. Ma cameraman akuti jambula muja asangotola zithunzi kete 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 iyetu maifumu jambula. Zabwino. Ndeuziwa ufunika ucheni mwambo ufumu usanayambe tizambe kaye trophy, ufunika singano, mpira uja na singano aja ndi achinkango azamenye koyamba, kenako gadaga kaya ndi uku Chikuli. Eya. Wawatu. Azamenye. Ah ah, andiomole. Mfumu ndi maifumu. Wawa. Wawatu. Alendo. Ah, munali pomwepa? Eya, popatu. Madutsa. Ah, afumulani kodi? Ii, afumulani wakhanga tofasatu. Aya. Usaope, fikani. Pepa fumu. Ndithu. Alendo. Manja mwa mfumu. Ayi, Eh, manjamo ndithu. Manja mwa chifumu. Abale. Ziko. Inu ndiye mukuyeneka kukhala atu inu anthu kuti azimuzenda nafe. Eh. Muzakana chuka nyamato. Pepani ilo mfumu. Ah, kodi? Ulemu. Tinangosungira apa. Tikasiya Ngaule pasiva. mwanyamarama. Koma nangatipanga bwanji pota nyamata namathandizira fumu kulezeratu. Eh. Ena amatero, koma tangodabota ti Kodi akutani? Mfumu ikutani ndi mayi? Ndi mayi mfumu. Mwina Timakambirana. business kuti afuna agulitse malo. Ah, inu. Ife okhala mfumu nditi kagulisenso malo. Madabo atu. Ayi ayi ayi. Tagwadana pa, simukakhala pa iwe ukayimirira pamaso pa mfumu. Pepa. Tatise mundo usu. Ei, anena ulemu wakhawa vutatu. Ngamona. Chabwino, ah basi. Pepani mayi mfumu. Pepani, pepani gogo. Ayi, pepani. Pepani gogo, pepani gogo. Iya, msadandaule. Angelo Mole. Eh. Komanso afumulani. Eh. Timaganiza tinanga si ufumu wa paramount chief Ngongoliwa. Eh. Timaganiza kuti tizawike paja kuti timafuna malo akulu. Oh, msonkhano. Tindi sonkha pajatu afumuwa. Tikuzozedwa ndi paja ufumu. Ndilanga sindikanati afumu akuzozedwa okha ngati ndiwawo okha, koma paja akutizoza ufumu. Yetu akundifeka ukwini, pati paja ukwini. Yenu khale fumu ya muti ya muzi. Muzi, Ndati afumu akamanga ndine azibambo, inenso ndikuyang'ana azimayi onse muti. Ndiye ndaona kuti ndimene ife anthu amatiziwira, ndi mmene muziwa muzi mu anthu amene amandikondera ine monga mayi mfumu, kuti tikakhale pa ground kang'onong'ono ngati kachisime sitani sigwira. Koma pati Panopo sinanga aboma akuboma nduna azizabwera, kuzakhala magule, titenganso to aujeni apa TV azatijambule tumwambo wathu. Munezoni? Ozaoneka live. Mvetserani mayi mfumu, nkhani munene ndedi nkhani Ifeyo yabwino. ndiyokonzeka. Okonzeka. Kuti Ndipo nsanjano ogwira ntchito. Malika niwe Ogwira ntchito. Aha. Magezi. Tikufuna masanja atatu. Tikufuna sanja yaikulu yanene uko mpakana uko kozakhala ife ndi mafumu. Ndiye tikufuna sanja ina kuti zakafika tiita na ma TV osiyanasiyana kuti azakhalepo ndi ma director awo ndi maujeni ma founder awo. Ndiye tikufuna kwina kuti uzakhale nduna za boma, nduna za boma. Ndikuti timange mitengo. Ntchito imeneyo igwira ndi anthu awiri, ine ndi Njolomoyo. Basi talk. Munazona. Ndipo olo mutatiuza kuti mawa. Mawa. Eh? Zifunika changu zinthu. Tikuyamba lero. Mukwanisa inu, mwalezera kale mesa mama. Kalo sanja niwe. Uyu sanamwe, komano ine kungoti mowawu ndimangolimba nawo. Malimba nawe. Ndimangolimba nawo, koma ntchito iyi cheke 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 twa. Koma mumu. Lero lomwe. Serious. Munazona. Mfumu yathu. Zifunika changu. Mfumu yathu. Anyamata wawa. Mfumu yathu. Zifunika changu. Mfumu yathu. Ndipo mukuziwa ndimene anthu amandopera muzi munomo, oyamba kupanga ni kagunde mukhala ndani? Ndinapanga kagunde ndi Mayi anthu. mfumu. Koma kunchia mayi mfumu, ife takunyadirani. Kwambiri. Amfumu, ulemu wanu. Kwabasi. Yakunyadira. Kwabasi. Anyamata mphamvu. Koma Kwabasi. ndeza ntchito zotu ndiye Otunyamula wetu. Mukudziwa. Tigwira. Mugwire. Tigwira basi. Chabwino. Koma tango lichita nilu hafu. Hafu yeja tachezana kale mtengo. Mukaona nsona nyama. Inu kumadziwa cholankhula mu nthawi yake. Ekubaso. Nyama takapanza. Kumadziwa cholankhula mu nthawi yake kodi iwo Tachezana mtengo. ife uli ndi munthu wabwino awo. Awa Mayi mfumu wanu. mali mayi mfumu. Angelo. Abwana mfumu. Mayi mfumu. Malipiro amene mungazatipase ifeyowo Omwewo. sitikudandaula, mungodziwa kuna kuti ife chachikuluso china tizangopempha chonchi. Musizoti. Ubodyguard. Chawe. Ndike ndavesera. Tizangopempha ubodyguard. Uzakhale bodyguard, ine zayendera kumbaliko. Yeah. Kutolo. Muzapanga choncho. Mazona akanasi. Ubodyguard muzapanga choncho. Sinanga uje ndakaka ndo oli baba ile. Koma ntchito muzikagwira bwino. Kamene- Kwambiri. Kapena Kwambiri. ya. Mune bwino bwino. Dzutse. Nanga muone kusajira. Uzuka bwana. Agwa ntchito awa. Bwana mfumu. Ayi, bwino bwino. Mayi mfumu. Ndimakuuzani musamaledzere mopusa. Ona ona ona. Tizakhala pati. Bwino bwino. Kone zabwino mambo. Chabwino. Asa. Apapo mukuziwa ndakondwa nanu kuti ndalama zingati? Amenya ma 14. Koma kuti Afumu, apapa limene zilili, ndifuna kuti anthu awawa, anthu ena akamayipisa mbiri yanga, awonda amene atazina kuti amayifumu abwino. Tangopangani uku 2 uku 2, ndama ndakupereka ndine tweti, ndapereka ndine. Ulemu wanu. Uku 2 uku 2. Ulemu wanu, Yetu ndama ndapereka ndine. Zoona zake. Ndifune nomwe anthu anga ndapereka ndine. Mfuna thakombe. Tapaseni 2 Iya, kuso 2. ndinu mfumu yabwino. Ndapereka nuku 2 kuso Sanimene iyi. Sabanga zibwane ya. Ayi mfumu yathu. Aya iyoyo bwesani kaya. Kaniso. Matinanga. Nimpatsa. Zanunanga. Ndine oti nimamuyang'anira. Basi mpatsireni Ayi. ndinzanga. Afumu apasire na njiro. Mpatsireni nizanga. Koma ndalama zimwe zitambasula. Ndinzanga. Sabaru. Ayi. Ndinzanga. Zanaso mugere zanuyo. Andigayira. Timakhariri. Maje njera da akupelani. Ayi, timakhariri. Ndakupasa ndine maifumu ndeinu kapangeni zimenezo mawa. Munakagunda ari paja. Tionana, tionana, anjolomole, tionana. Tichira tikugwirirana. Manja mwawo. Tizipita. Kumakhala ochangamuka pa. Kuli tubini yanga. Iweso yako. Tubini tubini. Chile gawo langa. Tibwira. Tikasinthisa. Iyanjani? Mwini mission ni ndani? Ase zatenge ndalama zakozi, zatenge ndalama zakozi. Mwimisho ni ndani? Ana inu, ndakulandirani. Tifuna ndipange zirapi. Tabwino gogo. Chirapi choyamba ndichi: nkhwangwa yanga ntemena patali. Shami. Maso. Tabwerezaninso nonse. Maso. Yani nonse. Maso. Ambeni manja. Inde zoonadi, ndipo maso anga akuona patali patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga, ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire, kenako awu akuoneka bwino. Ah, MASM. Inde, Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa MASM kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. MASM, bwenzi lenileni losaona nyengo. Zikomo, zikomo, zikomo. Hey! Yeje mwana. Amwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya njemwe? Ndadzuka. Kaya mmene mwagonera panopa? Ayizagona choncho. Oho. Tsono iye ali kuti? Ali nyumbamo. Oho. Nanga nacho mwene uthenga wopita dzulo pakana mabwera nthawi zimene. Amesa dzulo ndinalipo mpano. Ndizona. Nasemphana nani? Ndinabwera arudzulo. Munabwera, munapeza nda? Panalibe aliyense pano, anyamata wa umuyu nzake uja konse kunalibe. Ndinabwera ati mutangotumiza uthenga uja, nthawi yomwe ndinanyamuka kumabwera umutafunsa anabata. Eh, ine ndikanyozere zimenezo, matenda si imfa chimodzimodzi, imfa imeneyo, maliro amenewo. Eh? Muuze natuluka abwerera pa ndimuone. Ndazi ndaziona, tabwera, tabwera, sukwanitsa. Usamanja mfumu. Ndasula bwino, kaya wasula bwanji? Eva mwana, ndinawo ndinena chemwaliwo nena kuti to uthenga nditumizira dzulo akuti sindinabwera, koma ine ndinabwera pano, ndadzapeza anyamata onse palibe. Nthawi mwangu mutuma munthu uyo kuti auza mfumu kuno zinthu sizili bwino, ine thamanga bwera kuti zakhala bwanji. Simunamva kuti ife tili kuchipatala? Ndinamva. Ndiye kuti poti mubwere kunyumba kuno chifukwa chake chanu satitsatire. Musaone kuti no kamina sindinabwere. Anabanda amene amachoka mumatseka nawo kuno, nauza kuti ine ndipitanso komweko. Maona? Chabwino. Eh. Komano mwagona naye bwanji? Ayi, ang'ono. Koma nati mimba mumukuta kwambiri. Eh. Ndikusamile niko pang'ono. Unditsamile. Pakuti zinthu zikachitika sizitha tsiku lomwelo. Ayi. Eh, ndiye kuti akumva kuwawa. Ndakumva ululu. Eh. Eh. Zinthu zakezi zosakhala bwino tiya. Ndikuwuzani, ndikuwuzani pachimwene. Koma tithokoze kuti no iye ali bwino. Eti. Pamenepo. Chifukwa inenso ndikuona choncho. Eh, zinthu zimene zimene zakhalira muja zimakhoza kukhala moti no uyu kuluza moyo, uyonso obwera yonso kuluzanso moyo. Choti ndiluze icho sinachitume koma chidachitume. Ichi sitikuyang'ana ko icho sitinachionera ona. Eh. Ungothokoza Mulungu. Kukulisa. Zidangokhala udyo apapa. Yetu ye. Nakumwe. Eh, ine ndithu. Zikomo kwambiri. Muli bwanji? Ndiye bwino, ni muli bwanji? Ah, tili bwino. Zikomo kwambiri. Ndithu. Nthawi yonse munali nyumbamo? Eh, nankhalamo basi. Ndithu. Simmatimva musatikulankhula mwina. Atakumva ndikoma mozizimukirako be mochedwerako. Unabaka tulo eh? Eh, eh. Oh. Ndithu. Ayi, afuna umakhala cherutu. Eh, ah, timakhala chero. Ndabwera kuti ndisuzumire uyuyu. Eh, amwachita Ona ndi bwino. nkhani zimene zakhaliramu. Eh. Inenso ngakhale mutu wanga usukuyenda bwino. Makamaka ife tamangika. Tamangika anyamata ife. Chifukwa chiyembekezo chino munthu akakhala chonchicha timayembekezera kuti no kudzabwera kanthu. Ah, ine mapampa ndimafuna zikhozekera. Ukuona? Zameneyi. Sosakhala bwino ndiye choncho. Ah, basi. Eh, koma tingothokoza mmene ukauza chemwali kunena kuti Eh. tithokoze kuti iye ali moyo. Zachitikazi zoyipa kwambiri. Kwambiri. Zosakhala bwino. Olo inenso ndikundona. Ah, agogo. Tani masulu. Mwaona. Afumu sakubisireni. Zimene zachita njolomoleneza ndi nyasa ndipo ndikankumana naye ndikupha chifukwa ndamwaza tu mauthenga monse kumwaza mauthenga zokhuza uyu kuti njolomola akangupezeka agwidwe ndipo amene ndipheratu. Tsopano tikuphako sikukonza ayi. Kukonza? Amva? Ah. Sikukonza kumene. Inu ife pano basatitole yeuchi mwamvesa. Mvetsera ndikuuze mphwanga. Iweyo ukapha munthu, Eh. munthu yafadi. Ndipha akayikidwe. Udzifa moyo wako wonse chifukwa ukhala uli m'manja mwa apolisi. Ah, mukumbakira. Sindikumbakira iye. Ah, nanga zachita zabwino. Ndikukuuzani zoona. Iwe ukuyesa to kukhoza. Ukuyesa to kukhoza. Ndikukuuza. Kodi muli mbali iti? Mvetsera. Zichitika zikusangalasani. Iwe. Sikulondola. Iweyo usanabadwe, ine ntabadwa kale, awanso adabadwa kale kale. Ndikuuza. Eh, nzona. Kukonza kwa nkhani sikupha. Ndamwaza tu ine mauthenga mosiyanasiyana kuti njolo mulingwa ng'ombe za mugwireni. Usamayiwala mphwanga. Iweyo umupha uyu. Eh. Komano iwe wakhala kundende moyo wako wonse pamene wafa kamodzi. Nanga zimene zikuchitika ni zabwino. Imene pachizungu amati life imprisonment. Ulisiye, ulisiye boma, udziwa ti boma la uje ti boma la masuku ano lovuta. Ah. Iwe ndio kampeza munthu uyu. Kutako Sokono uje ni tamvera. Kutako iwe namene kuti namene kuti upereke chilango. ineyo tu. Eh, ulanga ndiwe. Ndifuna ndimulange ine njolomoleyo. Ulange iwe. Ndimulanga. Oh, tamulanga. Ndimuuze. Tamulanga. Inu muli mbali ya njolomole. Tamvetsera. Ndezanjalo mena kutako Zikunyasa tu ife zimene zikuchitika. Tamvera zikachepa. Tamvetsera. Kutako yako ikakula. Tikumanyozera ndife anyamata pamuzi Kuuza. Chemwali. Oh. Ndimuuze uyu chimodzi chimodzi. Umvetsere mphwanga. Iwe ukakhala kundende moyo wako onse. Zimene pachizungu amati life imprisonment with hard labor. Wamva? Bwino yeye kungogwira. Boma limene. Ungogwira. Kugwira naye kuti aboma akona chochita. Osakhala iweyo iyayi. Kundimva. Arecha, tamvera. Zili bwino panopa ndaziona mwanako uyambirira ndiyechonde kutithandizeko kunoko zinthu sizili bwino moti anthu alikale kumanda kumazovuta zili kumochale mayendedwe muti zikutithandizakonso likakhala bokosi ndikale kuti lalikulu bwino lalitali. Eh, moti iyayi panopa zovutazo zizinafike umuziso paja mitengo yache ndiyodula ma 45,000 bokosi. Kodi iwe. Iwe kuti chani kuti? Eh? Kuli maliro ndikuti iwe. Nditudi, nditudi, maliro ngomwalira munthu kwazi. Maliro aoneka kuti. Sanadwale, sanadwale. Kuti chimapangana mwene chani. Kuli maliro kuti. Aya. Inu tinali mwamwino maliro ake achitika kutiko. Maliro achitika kuti. Onepo tuzisakuku. Ah, sakukuza chani. Mumati alusa ife pano mwako. Iweyo. Ayi ayi. Iwe ndiwakufa, unoyankhula ndi anthu akufa, ife yamoyo tiseti yankhula nditoka. Iwe mali yaoneka kuti. Iwe. Maliro aoneka kuti. Kodi kukhuta mowa wako tani? Wachezera kumwe amene. Kuti nani nani Kutupidwa mowa. Wachezera kumwe amene. Kukhuta mowa kwachipatundwachi. Iwe uli makuswera unene iwe. Kukhuta mowa kwachipatundwachi pano pali zovuta ndiyene ndikuthandiza. Zovuta zili kuti. Anthu akutithandiza zinthu ndiyamati kutenga ndiyeni mukwendiuze kuti kukhuta mowa kwandunduwachi. Iwe mali ali kuti. Mesa likumuchera. Kumochera. Kodi bwanji sunafunsa mfumu? Koma iwe. Bwanji sunafunsa mfumu? Iwe unabazo mazira. Iya, isatsera kumeneko. Iya, anabazo tu mazira. Ndikukufunsa kuti mali ali kuti. Mochereko. Uno mungachitire maliro inosadziwa. Ndizoti tikukambirana. Kukambirana ndi ndani? Ndimaziwika Chemwali. Mukupata chimwene. Iwe. Kodi iwe ndikufuna ndimfunse funso limodzi. Zinthu zoti ndikuthandizidwa. Tamvetsera iwe, zinthu zachizimayi wamva, zinthu zachizimayi wangobereka mwana wako, mwanayo kupitirira timakhala pakhonde. Koma sipano zinthuzo popeza bokosi likubwera. Ndikubwera ndi ndani? Zonse zikuchitidwa. Usatumere wanthu iwe, unafunsa ndani zoti kuli maliro? Akuti zakudya zikubwera, azimayi tumawauza. Udaona mwana wakwawo amayika mbokosi? Udaziona kuti zimene zonse ndikupanda Libwera bwanji bokosi pano kuti maliro palibe? Ati mwana akagona ndi yeyu. Ndikulisa. Agona ndi yeyu. Ndikulisa. Ukamweremo. Ndikulisa. Kamweremo wakachezera dzulo, lero sofuna ukachezera. Ndikulisa. Katundu ndikulisa. Ndizobwera. Mwana woyipitsitsa. Anowerekedwa kwambiri. Mwana woyipa. Munthu wachabetu kwambiri. Ati mwana mukamva chirombo cha pakhomo pano chimenechi. Uyu uyu adzatitola. Chitha wanthu pakhomo pano ichi. Adzatitola. Tachionani ukamwako, tona. Mukumona? Akusekerera pamene tili pamavuto pano. 100,000. 100. Ulemekezeka yana. Mama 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 mama. Chief, are you ready for tonight? Kama sizitera man. Kazuza ndibasa tough time man. No worries, I got you covered. Okay. And you owe me on this one. I've got my in case of emergency stock. Give her this perfume as a present, and you won't regret it. Ah, nice one. That's just the way it's supposed to be, man. I knew that perfume is unbelievable, my brother. Yeah, now. Perfume wa Queen akupezeka m'sitolo zonse zotchuka mdziko muno pa mtengo wotsika kwambiri. The Reserve Bank of Malawi hereby informs the general public that